Bitka kajsi ve? Ej, šo preš, Maci, dobro? Arno ve šo preš? Arno je trebao. Pod zakasno v srce, da je ne samo to, je sve. Nema ga, ajde. Ovo je mučilo do kaj, dadi? Dadi, ne bi ne idu, ne znam kaj. Moram, moram, muži, ja se kasnam, ono stalno kasnu. Znam, te gledam, ostajem si po šankoj. Ej, šikit, šikit, joj, daj na čaša voda. Na čaša voda? Ne misli si u šusta, ve, peša, čet malo se ovo, ono, jogging. Ajde be Muclu, ajde be, cijel den te čekam be, more, more, more. Ebe to. Hvala be, bitko, srce si. Znači ti Arna misli, ja? Arna. Kuce! Abe, kaj si? Ovo ti te ne, ovo ti kasniš be, brat. Taksi to mi zakasna, znaš. Ne, taksi to kola, ta ova, ova, ona sve kada šme laži. Šta ti je ne Muckaj? Šta zna, be? Ha? Ti ti dam doma, imam soliko serijel za 2-3 dne, neki ti pamet. E, šupi ti be. Sredi puca работа за... Шо? Ага, среди работа за, за женска. Шо среди бе, мать? Среди готово. Още ти се чекаш. Ти не си... Ай, ти не си сала, мать, окей. Како така среди, не те разбирам. О, ти муце, ке одиш, хай не си ке му дзвониш, ке се види, ти готово. Абе, кога ќе се видя, мора ни се знам, ни се познам со чупе да ти матам си, каков си? Добро, добро срце, јас те познам дека ти си лимон табије и лимон сура и дека се препичваш да, дали, дали ќе засагам, дали ова, дали он. Не ме зафркавај. Од кој ми е, кој е пес грза? Пес грза, пес грза. Може да си ти да си правиш филм, дека пес грза, според мене, на шо е бе срце, на шо е лепотица. Лепотица, жимите. Е, он кај да знам јас. Слушни ми вам. Ке ти ја дам адреса. Ќе дам адреса, ќе одиш кај нез, ќе дзвониш, та ќе ти отвори, и ако се бендисате, кола е работа си не, терајте се. А ако не те бендисат, не знам, направи се дека нешто ти е, дека епилептичар, дека срцето, треси се нешто. А си не? А? Здраво!